Und wo's fertig gsi sind, han's gseit: „Aschenputtel, wettisch du au uf de Ball gah und gugge tanze?“ „Oh du min Gott“, het's gseit, „wie könnt ich dort annegah in mine dreckige Kleider?“ „Gang zum Bäumli auf deiner Mutter ihrem Grab und tue dran schüttle und wünsch dir schöne Kleider. Aber kumm vor Mitternacht wieder hei.“ Da is Aschenputtel usegange, het s Bäumli geschüttelt und het gseit: „Bäumli, rüttlen und schüttle dich, rühr schöne Kleider abe für mich.“ Kaum het's das gseit, da liegt es prächtiges silberiges Kleid vor ihm, Perle, seidige Strümpf mit silbrigen Spickel und silbrige Pantöffeli und was sonst noch alles dazugehört. S Aschenputtel het alles heitreit. Und wo sich gewaschen und angelegt het, da isch es so schön gsi, wie ne Rose, wo sich im Morgentau gewaschen het. Und wo's vor die Haustüre rauskommt, da steht da ein Wagen mit sechs Federn geschmückten Rappen und Diener in Blau und Silber. Die helfen ihm einsteigen und dann geht's im Galopp zum Schloss vom König. Der Prinz aber sieht den Wagen vor dem Tor anhalten und meint, eine fremde Prinzessin sei angekommen. Er ist grad selber die Stege gegangen und hat das Aschenputtel zum Wagen ausgelupft und hat's in den Saal geführt. Und wo der Glanz von den vielen tausend Lichter auf ihn gefallen sind, da isch es so schön gsi, dass alle drüber gestaunet haben. Und die Schwestern sind auch da gestanden und haben sich geärgert, dass da eine schöner ist als sie. Aber als Aschenputtel daheim in der Asche haben sie überhaupt nicht gedacht. Der Prinz aber hat im Aschenputtel die königliche Ehr angetan und hat mit ihm tanzet. Und da hat er gedacht: „Ich soll mir eine Brut aussuchen, da wüsste ich keine bessere als die.“ Und das Aschenputtel, wo so lange Zeit in Aschen und Traurigkeit gelebt hat, ist jetzt in Freud und Pracht gsi. Aber wo's Mitternacht worden ist, noch bevor's 12 geschlagen hat, ist es aufgestanden und hat sich verneigt. Und der Prinz hat können bitten und bitten. Es hat nicht länger bleiben. Da hat's der Prinz abgeführt und dort steht auch schon der Wagen parat und wartet. Und es ist in aller Pracht fortgefahren, genau so, wie's gekommen ist.